Салтаксене ҫар тумӗпе тивӗҫтерни, тӳлевсемпе ҫӑмӑллӑхсем пирки ятарлӑ операцине хутшӑнакансен ҫемйисене патшалӑх мӗнле пулӑшу кӳни. Ҫакӑ юлашки уйӑхра республикӑра пурӑнакансене уйрӑмах калаҫтарать. Чӑваш Енре тулли мар мобилизаци вӗҫленсе пырать пулин те ыйту ҫав-ҫавах нумай. Регион управленийӗн центрӗ вӗсене социаллӑ тытӑмсенче кашни кунах шута илет. Республикӑри ҫар комиссариачӗ, ӗҫлев, вӗренӳ тата строительство министерствисенче тӑрӑшакансем халӑха хумхантаракан ыйтусене уҫӑмлатрӗҫ. Чӑваш Енри резервистсенчен уйрӑм полк хатӗрлеҫҫӗ. Ҫарта илнӗ специальноҫне кура мобилизациленисен халӗ Чӗмпӗрте тата Хусанта вӗренӳ пырать. Ун хыҫҫӑн тин вӗсене ятарлӑ операци иртекен ҫӗре ӑсатаҫҫӗ, ӑнлантарать республикӑри ҫар комиссарӗн ҫумӗ Сергей Сергеев. Ун сӑмахӗпе, салтаксене Раҫҫей хӳтӗлев министерстви ҫар тумӗпе тата хӳтӗлев хатӗрӗсемпе тивӗҫтерет. Ҫавах та хушма экипировка ытлашши пулмӗ. Ӑшӑ тытса тӑракан ҫи-пуҫпа кавир, ҫывӑрмалли михӗ, чавсапа чӗркуҫҫи упрамалли япаласем, тактика перчетки, балаклава, резина атӑ, аптечка пирки сӑмах пырать. Ҫакна республика резерв фончӗн шучӗпе тата уйрӑм ҫынсем туянма пулӑшаҫҫӗ. Анчах ҫемьесене тӑккаланӑ укҫана саплаштарса памаҫҫӗ. Ҫавна май Сергей Сергеев подполковник салтак тумӗ валли укҫа пӗтерме сӗнмест. Ҫар операцине хутшӑнакансене тата вӗсен кил-йышне пулӑшма ҫӗршыв шайӗнче те, республикӑра та ятарлӑ йышӑнусем тунӑ. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе мобилизацине лекнӗ кашни арҫынна уйӑхсерен сахалтан та 195 пин тенкӗ памалла. Хыпарсӑр ҫухалнисене те шыраса тупиччен ҫак тӳлеве куҫарса тӑмалла. Чӑваш Енре салтак ҫемйисене пулӑшма ятарлӑ мерӑсене 120-мӗш указра ҫирӗплетнӗ. Ҫак йышӑну пурне те, мобилизацие лекнисен, хӑй ирӗкӗпе е контрактпа хӗсметре тӑракансен кил-йышне пырса тивет. Вӗренӳ министерстви мобилизацине лекнӗ ҫемьесене ҫапла пулӑшу парать. Шкул ачисене тӳлевсӗр икӗ хут вӗри апат ҫитереҫҫӗ. Уйӑхсерен глава стипендине паратпӑр, вӑл 2000 тенкӗ. Кашни район, хулара ача садне тӳлевсӗр ҫӳреме май пур. Ҫавӑн пекех кружоксемпе секцисене ҫӳрекен ачасемшӗн укҫа ыйтмӗҫ. Паянхи куна республикӑри ултҫӗр ытла вӗренекене шкулта вӗри апатпа тӳлевсӗр тивӗҫтернӗ. Тепӗр 500 ача садике ҫӳрет. Пилӗк ҫамрӑк уйӑхсерен паракан стипендине илме заявлени панӑ. Вӗренӳ министерствинче ку ыйтупа хӗрӳ лини йӗркеленӗ. Чӳк уйӑхӗ тӗлне салтаксен ачисемпе ҫыхӑннӑ ыйтусене татса памалла. Амӑшӗсен шкула, садике е хушма пӗлӳ паракан учрежденисене заявленипе тухмалла. Ҫавӑн пекех республикӑра мобилизацине лекнисен кил-йышне тӗллевлӗ пулӑшассипе ӗҫлесшӗн. Чылайӑшӗн кредит е ытти кунсерен татса памалли йывӑрлӑх. Ҫавна май Чӑваш Енре пӗрлӗхлӗ координаци центрӗ йӗркеленӗ. Пирӗн социаллӑ пулӑшу паракан организацисенче кашни ҫемьене мӗнле пулӑшу кирлӗ, ҫавӑн пек пулӑшу пама тӑрӑшатпӑр. Эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ, кашни мобилизациленнӗ ҫемьен хӑйӗн ыйтӑвӗ, кашнин хӑйӗн йывӑрлӑхӗ. Ҫавӑнпа эпир кашни ҫемьене социаллӑ паспорт тӑватпӑр. Ҫак социаллӑ паспортсем тӑрӑх ҫемьене мӗн кирлӗ, ҫавӑн пек пулӑшу пама тӑрӑшатпӑр. Тӗслӗхрен каласан, пӗр ҫемье пирӗн пата хӑй ыйтупа килчӗ. Вӗсем ҫак мобилизациленӗ ҫын ватӑ ватӑ тӑванӗ пирки тӑванне пӑхса пурӑннӑ пулнӑ. Халь пирӗн ҫак ыйтупа эпир медицина учрежденийӗсемпе пӗрле ӗҫлетпӗр. Салтаксене регион уйрӑммӑн паракан тӳлев ҫук. Анчах вӗсен ҫемйисене пулӑшма майсем пуррине палӑртаҫҫӗ Ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерствинче. Республикӑра ку тӗллеве пурнӑҫлама 400 миллион тенкӗ уйӑрса панӑ. Унсӑр пуҫне ятарлӑ операцине хутшӑнакансене хваттер илме пулӑшасси пирки сӑмах пырать. Ипотекӑн малтанхи тӳлевне саплаштарасшӑн. Вӑл 800 пин тенкӗпе танлашма пултарать. Анчах унпа пурӑнмалли майсене лайӑхлатма черетре тӑнисем кӑна усӑ курма пултарӗҫ. Пухӑннисем тата ҫакна палӑртса хӑварчӗҫ. Мобилизацине лекнисемпе хӑй ирӗкӗпе хӗсмете кайнисем, контракт алӑ пуснисем пекех, ҫар ветеранӗ ята тата унпа килӗшӳллӗн ытти ҫӑмӑллӑхсене те тивӗҫеҫҫӗ. Ҫак эрнере республикӑра тулли мар мобилизацине вӗҫлесшӗн. Ҫапах та кун пирки ятарлӑ хушу тухасса кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Андрей Шоклев, Михаил Солин.